Omanju murira ndengi mbia bwa kwirira nigo gendete gutwara marago benki yanene weekend ye ritukuria Jumamosi abande mwende kanisa abande mwende te kwirubiri kwenda ritukuria mambia ni marago benki enko bari ni amse emangana Amayia Chinsa Isato chabana botuko ngo sabanya kwa mana inche go ikomerio yorana nabakwenda gutubwatia sensemeri emitandao tonyora senseme ya Facebook Ndizi TV News wega sensemeri ya YouTube na bagotonyora Ndizi TV News na bagoto tweet @Ndizi TV News nekerengeri ryao gotukiariganithikira engaki weterase namba yera seskini ya igora bugo kabamuna inje gwikomerio komanyi na kwa sangeri kuru irianyi mocha bosongo amo nasukusu una botambe redariane Brighton Makoli. Ekarabono tutugaretia matuku emie ya memeronge 53 na ane gochasobo chorio bonne bumwako yoiga nigo bona abasae kuroro gongorwa gusiba nyariba kuborirwa gotaserwa gusegotarigererio goserwa kurende bachigochora abarai babwate amagenderero gusibari barachikoreta monjorio ime ya gusi nigo bono abasabo bakoragwa nomo nyakerobo gosino mo president babasae kurwa se county ya Kisii Kevin Mosomi anyareka ote abuna nere buya abasae kurigereria na gochigochora abarai baranyare bakoreta monjoreri minse yeito gose anena sedro gongorwa gusi uno moliki utumiruri mamanyi hagutumanya Rituke limolio kalia etigaire elio omoroberio bwo kwelikia abuna omwakie kura uchigwa kanse imeye county ya Kisii omoraibu abasae Kevin Mosomi nakora egikaro n'abasae kurwa orogongorwo abo aseganga yabenene yarenge ogotatume kwa bobe bosyo yobochori ko basabega basaya baminto mo basagwancha murando bonse gochiko batumya nga mokosi violent mo basagwanta nga mochore murai ngoko bakwere saina bawo kwa 50 bobo ino aboko nyeri sai lakini mambitheka hiyo we need a leader oranyare go to empower young people to take this generation into the next level ujumbe yanego chisaba saya bonse peva Kisii county na ya moyoka to basagwakira murai kura ngoko bakwegwe besa to basagwakira muntu kura ngoko baro muiriogo akero muntu okura oranyare gokonya obugima bwago bwa mutu se Kisii county ntu abasani ntu abange lakini se koigereri abange ni ntu totabwati chigasi abange ni ntu torabarebi bosongo gari abange ni ntu togoku out of depression why because of yabarai barebraki togochora Chinga kechecho Kevin nigo arwa enchera barache kubwatia buna abasae aseogochora omoseneta bwe county ya Kisii Okengo Nyambane twachamo muna abasae korusechi sub county chance pikianda kotwarege ikarekemo erinde tonyare go semani toteba ningantu abasae mwelekeo kitobante kuira guchimutu nande twachira abasae bago support various political parties bare bago support UDA bare bago support ODM bare bago support Jubilee tipati chance pitolamo ige twachamo erinde tonyare kobanga ngaki turanyare go chenchi oborai bwitu bwagusi abasaya bwo nigo basaba abantu kwelikia buna abakichikura nabo igo nigo berwa goche ko mochora Okengo Nyambane buna omoseneta abasaya baito mambi na riri tukorio mwaelio rioko bwata chikura ka kionya korando sikoigwete riogie riga kwa rure school banda no bira se office che assistant chief mwenda moi mwenda se chief polling station chaino go se mwenda se center chire mobwate chikura igo twachamo nekerengera riekemo nekare twarigereri twanyoranga oyoro turanyare go support ye youth ekoboria wa senator no Okengo Nyambane bono ngukwana gucha sama na youthinga to amwige ntekemo nto basa guchigo choro murayo kobe pati to choro murayo kora magendro kori gento to korora esenge ntaka twachore pati tra konya bono twarore nga chorio Okengo amagendera akorire bigoti gatomo chora turu amagendera akorira tari turuwe pati ginko ripotelia egeta sendi Ndizi TV elitaliane Mildred Momanyi asichinga kejeje abasae korugusiba nyare bakuria abasae bamwabo gwesokera kweli kichikura nigo bona abasae kurwa se county ya Nairobi boigo na baru banyare bakuburia kiombe giritenete obochoria mone chimbebe gochikomenta amatuko eri abakenya bari butaranyora libagari okwelikia bachikonyoa chinga kicho kwelikia buna abakichukura eri bachigochora abarai bamagenderero ingaki yechikura kewika abasae bono nigo bateruna ha EPC nigo yarueta matuka make kurira se aburi na matukayu natakire komendwa. We, the youth of this citizen of the Republic of Kenya, conscious of the importance of this election, appreciating the need for change, demand for an extension of the voter registration deadline
to a later date to allow the unregistered youth register. We believe that elections are just not events that pass by. Timetable rituals to hoodwink the public on our democracy. We believe it's a process that has a lasting impact on generations to come. And from experience, we refuse to accept the average and the normal. Kenya must be given back to Kenyans. Abagosoria kurwa se county ya Nyamira nene balibale no balema ni gobono banye boldia serikali ye county yu kubeke mirubiri ya bene ilikwene kimnango sira bale jigosori gosengo basira bale ilikwegenderia se jigosori awa se county ya Nyamira umuliki witu chop mangi na ikerana ase atwarganira roboti rokubwatia ase county ya Nyamira abale nobolema bogo taigwa mbaru ebirero byabo gukia se serikali ye county ya Nyamira ekora uno mugabana Amos Nyaribo eru obokonyi ase bale agosorori gavana ateme ko bakonya barabo bonsi affair esiba gutara jinse mo chionse jinsa chinyinge babwate challenge asomo biro yoiga abantu barabale mafu babwate challenge nyinge Omoraibo se captain ye timu eyemo ekogosoria enkoyo estamora naerera makongu babeire bagwetera bunogo tatwara kibesa nechianga chisaine 2022 bakatema go apply na ba apply rega bana korobesa ejo batumeka kibesa cyabo cyoka batema gukabesa atumeka kibesa iri akonyora sega asiyaye kuruza CDF eloni ruseti kurorotana gwakana bagotema ko kori practice mono ekarongo chikonda bali national akiso gwanja igafana tema ko baigwa oyo mobo yo best George nateba omotienyo gatano mbate bagende Brazil kogosoria enkoyo nagosaba onde ole no kogania okuya amone serikali babakonye bache bachorwe uyora akebia bachoru bachikonda isiko abatema nga yargunyarikana bakonyu bwangu wetire kwerende yu bache baenda nationals please igafana abakonye Nina omogosori oyomo obwate obolema bwogo taigwa nateba mbabwate ekegwa ekenene naende mbatakeire bakonywe erinde banyare kwegendereria mono abalema bwaba mbabwate ekegwa kyogochesa mono ego togosabe county ito enyora abalema bwaba baba support egereke egwe kekiabo kerorekane bagosaba serikali ye county ya Nyamira gekora uno mugavana Amos Nyaribo abega kurwa obokonyi bwa bwango elinde banyole gukinia Ekara togosuka bosio nigo bono omingo magara nyarika wesoki na kumbocha bali bagote abuna era tari gochikobori bogavana kureni ya chikwenda sikirugo kyo seneta omingo magara nigate buna yaya nere no ala sikinyanganyiro eki yukurwaniro bogavana se county ya Kisii bono nigo mingate buna bali bagote abuna nigatire kirukyo bogavana kwenda bo seneta bali bo ire buna nigo araji kubabwa ekero bagochigokora obochori obokase kiama kia uda boigo mingo nigate buna era no ale go ketebe ekero ateribuna nero achikoreta monchuria se county ya Kisii nyoruna omingo nigaberiga kurwande kero kyo boseneta asobo chori bwetete kurende nigobone sokina ateribuna nerebie kuranya kurwaniro bogavana ase kiama gia uda na ande nero achikoreta monchuri ime yorogongo rwagusi anena se county ya Kisii. Nataka kuchukua nafasi hii kuweka bayana ya kwamba kuna fununu na uvumu unaenea katika eneo la Kisii ya kwamba mimi Omingo Magara naenda kuwania kiti cha seneta wa Kisii County. Kinyume cha hayo nimejibwaga ulingoni kuwania kiti cha governor wa Kisii County kwa mwaka huu 2022 tarehe 9 Agosti. Kwa hivyo wale ambao wanatania kwamba njia ya kutafuta ugavana iko wazi, wajue kwamba tutakutana kinyang'anyironi. Hata wale wanaoazimia kuja katika mrengo wa UDA waje wakijua kwamba tutawania kiti ya governor kwa nomination, na wajitayarishe kuja bila masharti, waingie kwa chama, tugaragazane pale, tujue kwamba mwenye kubeba tikiti nani. Lakini ya kwamba hii uvumi ya kwamba mimi nawania kiti ya Senator Kisii County ni uvumi mtupu, na inaenezwa na wale ambao wanaogopa ile candidature yangu kama governor wa Kisii County. Ninaamini kwamba
tukienda kuchukua nafasi ya kuongoza Kisii County, tunatoa uongozi ambao ni uongozi wa wazi, uongozi ambao una deliver, uongozi ambao uko stable, uongozi ambao hauna kasheshe yote. Ni kwamba tumekuwa tukitekeleza kazi katika sehemu zote za Kenya. Nimejibwaga ndani ya uwanja wa Kisii kusaidia kulete maendeleo katika kaunti ya Kisii. Ngwane iyo mingo nigo yachire maega yiri tukeri moekero mo yokuriye kero nere kyo bugabana gwetire ticket ya Huda Rachel Tundu anyarega kumuboli buna anyarega kwenda sekero kyo seneta na kubatigire kero kyo bugabana bande banyara bagochora abande ticket kero yikgendete kurigwa na nyangwe so uyura se kyama ya Huda amo na bande kurende nigo tuchikonya tukanyenga kyame kyo kichikwirobelya ase county ya Kisii karto gusuka bosioni go bana basubati banyare bagosemi wana gosegito sokya na kuria birugo ao byuraye kyagera na barabo nigo baraji kwimokia magendero koleta magendero asensiyo ya Kenya kolengana ne kiombeke makuru asensema ya Samburu nigo gyatebe na basubati nigo banyare bakoleta monjo lya manene ase birugo ao bakoegwa kurende nigo bono basemigwa na barabo batagerwe sokya na kuria birugo byuraye imeyensiyo ya Kenya ne karo twendete kweriga nigo chasobo chore bonene bomwakoyo. We are encouraging more and more women to go for this elective seat because it's not a walk in the park. When you talk about issues on resources, of course it's always a disadvantage for women to have those resources. In terms of cultural norms, it's not friendly. And in terms of the environment that these women traverse, it's not friendly. So we're encouraging many women so that when we go to nomination, not all of us are going to fall down. Those ones who are not going to go for that position, then they can go for the main. Kardo kendeta sensema ya siasa nigo bone kiama kia part of African Alliance nigo bono kia tebiruna usaba bwatani bae nigo batena nigo baenderete ni chingwane uchikwena kebuna imbomoki ba kokobokwane karto bwato bwa asimio la umoja tutwara bomo bwa oka amo no bomo bwa Kenya Kwanza Alliance kolengana nabatene ni bekia mekyo nigo bono batebuna nigo bagendete ni chingwana eri uchikwena kebuna imbomoki ba gochiko koboko ekero baendete na baru kweri kurende nigo yarekana buna nigo barachi soa ensemeli ya asimio la umoja. We are ready. We have had a series of meetings in our headquarters to make craft those issues ambazo tunahitaji the next government is address kama watu wa huku. And I think tutakubaliana na wao. Kama mheshimiwa deputy president, and I declare my interest here kwamba ni rafiki yangu sana. He's a friend of mine and many of you know him and know that. Lakini siasa si urafiki, siasa ni interest, na we want to make sure interests za watu wa region yetu ziko kwa serikali inayokuja. Abanta bange nigo bamaite chigosori anena somopira bwenkoyo gosama minyoko korende egosori nere mayakade na chesh kere mayakade na chesh bono niga babwatani abo bichisembe banyari bakubori gosire egosori ya kiskuru nekro yaro kande bune egosori itira ira melia sorongo rogusi korengana no director onyanza jeshi nyanza coordinator executive coordinator nigo bona nyande kagosegeta anena abarimu abanene bechiskuru kwarigania imoyego yugo se chigosori ya kiskuru asate beruna mo rubiluyo no takero kana skuru ekiagera no nekro buriru wa COVID-19 bwatigete nigekosori yane ikokorekana ase enchera yekerero usasensemo ya digital chesi ya beregere passive dingere omochieso ya balibenyarete etware komanyanga chesi egotoka ase chiskuru echichire international gusi chesi njare ngororo but ase miaka enebo no yaerire koru 2017 ntebe koru 2017 twanyarire tokoreta omochieso yogusi and koru abwakara twachagete 2017 eskuru yemo yari gochiesa chess yarenge Kisii school but koru gabu I went out to go develop na koteya bantu obuya wo egosori ya chess bono igatera ba taken up by the ministry bono igachiskuru chirichi kubwato mo cheso yo chess inchiri chi principal chieruete go support inere challenge to bwate nare go saba chi principal chinde especially bono iganga yabanga with this covid onyora go sorite yo abana ba ko engage in kero chigo sori chons pechia echarenge ata hold but onyora ngan chess yoka
yare cover played 2020 ekero tubwate covid chess was played online internationally 2021 bado covid ero sports chitara igorerwa chess was played internationally. I remember in August we had the online World Chess Championship. Ase tuatwareta abana nyonko ruga gusiba kwenda. Ase igona ari gusaba chief principal chaito nyamo bwate financial constraints in school ka abana an opportunity bari ba beruete because the benefits bakonyora ko ruase chess nechi nyinge na ndi nko bakonyere ko improve the academic. Karoto gusuka bosio murai bwense Uhuru Kenyatta nigo arasenze ya Ethiopia ase agoikirana egikaro kia abarai bechinse anene bari baraseria buriria African Union murai bwense nigo akagirina niga guchukirana sensemeyo ekaraba amangana manga guchukwanadu ase ensemeyo anene ekarago ikirana egikare kio igitangani mono onyoremna egaro engana ya COVID-19 usoburirwa COVID-19 bwatekete ase chinkongo inye chense nigo batanya kumirana kurende yenero entunde ntangani esuburiri bwa COVID bwateka igoni go murayibwenze ara sensemo ya Addis Ababa ensemo ya Ethiopia aseba igo agochigo kwandira gosago chikuru roboti ru African leaders nene asekyombekyo karocho kwandira mangana ya peace gosamangana yo morembe na mangana yo burendi buna agenda gosebunekerenga boigo murayibwenze na chiku witness use na chikurigereria gosego ikirana net transfer obokoreri gosobunchuriri obokoreri bwa AU chairman omanyakero bwe EU African Union Felix Tshisekedi kurwasense ya DRC Congo gochiase umurai bwekense ya Senegal President Macky Sall igo murai bwense ngochiaru kwana rosengo chibaro kwana mangana mange asense meyo keroba ikiranire asense meri gose asense ya Ethiopia asebono baenda thenege karo keroba kumirana nabarai ao wenchinse ao bali barasiria buri di African Union ino murai bwense ogendete taro yaye asense meri ya Ethiopia asamangana mange akageri gochukwana anene omorembe amo noborendi asichinse mogosa asichinse ao ime ya Afrika. Ekaro togotikana no murai bwense uyura senseme Ethiopia nigo togoskabosio asebono abarai bobo bwa Kenya kwanza bakora etaro ya basensemo ya Coast bakurawa no murai bw'ikyama kya NSIMSAD murabadi murai bw'ikyama ya Ford Kenya mosi gutangura amo no murai bw'ikyama kya uda oyiboigo ore umurai uyuboigo romokonyi bumurai bwense Dr. William Ruto abono bamochiri anene lichiko litakire gwonchuririwa lirigo chiko ose kwirania aba Kenya ochugwa kachikura asen And we have seen mimi kwa foreign minister wenu wakati wa machafuko ya 2007 sisi ndio tulileta uwiano katika nchi yetu. And I say this because of what we are seeing happening to election laws. Ati mtu anataka kuzima taa wakati ya kupiga kura. Mnakubali hiyo? Ati mketi ukipiga kura unaketi ukingojea mpaka mtu atakuja na hiari yake kusema na mshindi sasa ni mtu fulani. Leo teknoloji imesema ukimaliza kupiga kura unajua matokeo ya Pwani, unajua ya Northern, unajua ya kila mahali. Hata kule Amerika wana ile inaitwa exit polls. Let us respect the Constitution. Let us people work and defend the Constitution. Let the people of Kenya have the opportunity to make their decision. Let the people of Kenya decide. Let them decide. Na mimi naambia, if Kenyans decide and we underpin democracy with free and fair elections, Kenya shall be the best country that you can ever want to live in. Safari hii Kenya itakuwa kwanza na mwananchi wa kawaida ndiye atatangulia awe wa kwanza. Watu wa Mombasa tunaelewana? Tutatembea pamoja. Na ndio tunasema tukiwa Mombasa hapa. Mambo ya kutuambia ya kwamba ati wanataka wabadilishe katiba, waongeze vyeo na mamlaka ya viongozi, wapange njama ya mradi, wapange njama ya project, wapange njama ya mtu ambaye atakuwa kibaraka ya watu wachache,
ili walinde maslahi yao na mali yao na mambo yao. Sisi tunawaambia Kenya hii sio ya watu wachache, Kenya ni ya Wakenya wote, na mwaka huu tutapiga kura kuondoa ukabila, kuzima madharau na kuondoa kiburi ya watu wachache. Wajue Kenya ni yetu sisi zote. Mwanje muriria bunongo ikomweri wa mungana itama ikondentara ya kura sibali banje tengo yo anene keminano kia African Cup of Nations ekichko ya ralitko lialero ase egosori eyo ase egosori uchiko egosori wakati ya Burkina Faso au chiko mnyoka nigo sababu chiko sori obonyansi na Cameroon yeliko ligi libaga lya gatatu ekero ba ikero sijitimu ichonzi chiko ligi libaga lya gatatu keminano ikichiko chaka chinsa inye chabono botuko unyero na Cameroon nigo yalenga baligani bengo ye yukurende mega goikorwa bono ni geyo chikorigi libaga lya gatatu nabo tukagete na bera cyo karabuye irinde nere nyara ke okora ase libaga lya gatatu karuto kwenda ase keminano kya English Premier League ekya bange basigete na kerokyo nigo bone team ya Chelsea ya nyara ge kuyikore team ya Tottenham ose team ya Burnley ni gegenderete ni team ya Watford ekero chiendo chia etirchida Cameron gebere ngo ye ni gegenderete ali kero ndoche na chitimu echibere njira bekana goliende yonsi goika boniga oine ngo yeyo egenderete ya English Premier League ase enkoyo kati ya Burnley egendete gosario bunyansi ne team ya Watford korende mbarabe kana goliende yonsi goika boniga ayuna ali ara sebiti anene no chikunyara no mo dikito ose mogosodi captain 001 asa mangana ijiko soli tukulia mambi atiko kumanyi ngakibiti au byanyari bigokorekana lituko lya lero ikare timu ya Shabana ya nyara kego ikorwe golia ya mone timu ya Moron lituko lya lero ayuna ona kwaligandi asemara ya bono yongugo saba nyara kugotwara obutuko ya butabwati birukunyo binde byonsi nabali baende kanisa lituko lya lero ndi yamono nabali bealigandi kwenda lituko lya mambia nigo tiganya sanyara kwose nigo nyorana lituko lya mambia gochakira Chinsa 12 weka Chinsa Isato nigo chikonyorana na Finicent Nyanja presenter Finicent Nyanja asomoro bose omekana na presenter Fini asomoro bwege singa gochakira Chinsa 12 kya mambia weka Chinsa Isato kya mambia go bwatanere tariki mochikoboka nere lituko lya mambia ningo kubona narako gutwara obutuko bya butabwa birukunyo binde byonzi asiba ngwakerambya monase bonsi bali bagera mangana ya wekira senjera yobikiranu one producer ya Petronila Mokeira uyo nyarega ko beka kibije cya wikira senjera erendonge amo niliogiria wikira senjera erendonge ko twarobotuko obuye nyorana rituko lya ichuma kitariki 14 omwaka oyo iga mutinyo kabere ni go chipara chonsi uchikwenda sense meri ya Camelback ekarikita seni Candice TV kya bwatendero mubogani Camelback ende ba kwariganiri obwali bwomogusi kayura nyoro bwali bwomogusi ibwate tariki 14 mutinyo yoiga mwako yoiga katochikwenda sense meri ya Camelback nando yorena amangana yonsi na jukuirukuwa negeza seni Candice TV eyemo aseyemo kurwaso mubogani oligo bwate tariki na Ndizi TV nero bwansu bwomogusi unabotambe ngongo gotaine gentekia negiansu nanda sura kanyore ni Ndizi TV nero bwansu bwomogusi twaro botkubuya retariane Brighton Makoli. Ndizi TV, ubwansu bwomogusi.